Usab, usab, usab. Kit, direk ito, katog ito. Sumbagay kit ba? Ari, kamu do. Kaya magsiga. Lisa, videoan dyan ako si ate ha. Kit! Kit! Posing. Kit! Smile sa smile. Smile. Agdila, lingaw naman na siya.
Ato. Kito sa pagkuhan ba? Kit! Nikat-kat na yung mga anak. Tanawa imong dabi. Imong dabi ni gatas. Pag zipline na mo kay si Dabi. Kate, taas mo, Kate. Smile, Dabi. Sige, kat-kat. Sige. Kat-kat lagi. Na. Sige. Paminawa lang ang sounds. Sige. Pikasil, bayana na ba? Puli-puli. Ipuli-puli, sige. Ipuli-puli ba? Ipuli-puli. Basta mag-steady ka, kapuyo na nun ka. Ipuli-puli, Montiel.
Tikas. Ay, tiwas na, ginusto na nimo. Tiwas na, mahal kag bayad. Pagdali. Dili ka matagak. Basta di na nimo tiwason, di ka matagak diha. Tiwasan na yun. Oh, layat. Sige, cut. Sige. Cut ha. Cut, tiwasa. Tiwasa, layat. Layat. Ambak. Boy. Naog. Sige, ambak. Sige. Di lagi. Para natayan ba? Sige. Layat lagi, dili ka maunsa. Sige. Gunite na yung kanina. Kani ba, gunite? Dali, one. Pagdali. Pagdali kay si Davi. Sige, dog. Layat na rin padung ba, dire. Sige, lagi. Mauna, ari-ari ka. Hindi ka malayat, hadukadlo ka. Sige, layat. Sige, layat. Sige, lagi nila ka monsa. Na. Hoy, may kamadlok dito. Lapay ka rin, anon. Chicken na yun. Betay white. Ano si Al? Chicken na. Chicken na, chicken. What's fun?
Kayo, eh. Eat na. Kami ah. Hindi kita dahil. Ano na ko sila sa Hindi na ginaday. Kahit nawi ka na dito. Kampak ko, kumong taon na. Surprise mo. Katatak-tak na yan. Ay, sa pagkakaroon. Ano lang mo, pang? Alam mo? Tara. By the way, Oo. wow. Tip your price. Ang dami. Happy birthday to us. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to us. Happy birthday to us, SJ Nim. Hoping one day we can celebrate our birthdays together. Wishing us having a good health and also to our family. And more candles to blow. SJ Nim, thank you for making my birthday memorable, even if a simple way. I appreciated it so much and I am so happy on my birthday. Happy birthday to us, SJ Nim. Kamsahamnida. Bye-bye.